Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a otro video de Apocalipsis Gamer. Esto que es Grand Theft Auto 5. Grand Theft Auto 5. En el capítulo anterior vimos como Franklin iba y mataba a los de morado, ¿no? A los inferiores, a los que están debajo de su banda, porque la banda de Franklin es la mejor. Sí, iban y les tendían una trampa y los mataban y y así, y escapaban de la puerta. Espero que el video pasado les haya gustado. Si lo hice más corto, le metí unos efectos de sonido. Espero que les haya gustado. Los que lo vieron, los que no, pues, se perdieron de algo muy genial. Bueno, para mí. Y ahorita estamos llegando a la casa de Michael. Y a ver qué les parece También va a durar poquito este video, ojalá y sí. Ojalá y sí nos dé bastante tiempo. O sea, nos dé el tiempo que yo quiero. Oh, hey, there you are. Cracking. So, we all good? Hell yeah, we all good. We did. Yeah, you fucking ain't right, we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. Oh, a fuerzas. Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew. Cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job. Everything about it. Diablos eres? ¿Cómo te metiste a mi casa? What is wrong with you? Davey. Ah, Dave. Ah, que le ayudó a esto, ¿no? Ah, que sí. If that fruitcake realizes, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked. Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. Sí, está muerto, sí. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Really? Oh, hey. Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into it. Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes. I don't know anything Así es cuando le dice, sí. Tipo Trevor tirándose a una vieja en la cocina, ¿no? Se la está tirando. Espero que le hayan gustado los efectos de sonido del capítulo anterior. You wanna get lit now, sugar? Trevor, baby, you wanna smoke up now? Don't do it, Johnny. Don't do it. Trevor, you been with that girl again? I'm speaking with you, asshole. No le hagas caso, Trevor. Síguete. I told him. We all get high. But that don't make it right. right. No, mejor sí ver por favor. Crystal has got us, babe, but don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me. I'm telling Johnny, leave it. I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker! A ver, ¿qué pedo? What are you saying? Fucking my girl, man, it's wrong. I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? You think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Shut up, Ron. I'm about to fuck me a met that, ain't I, cowboy? Get my boys out of his toothless gums. Fuck you, Trevor. I still love you. I know, cowboy, it's okay. Fucking shit! Cut! Who the fuck are you speaking to? Who? I'm talking to you, huh? Fuck! Johnny! Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then! Really, nigga? Wait! Ya, no sé por qué le llora, pues se estaba tirando con Trevor. Estaba muy feliz esa vieja. Vamos a pasar la misión. Ahora sí, conocimos a Trevor. Trevor es un maldito loco. Está loco. Vamos, ahora esta misión es cuando tenemos que ir con B a Grand Persk. A los Lost, ¿no? Sí, tenemos que ir con los Lost. Esta camionetita está chida, ya tiene
Pero no tengo algo mejor que una camioneta así como esta. Bueno, como les venía comentando, espero que les haya gustado la edición del video anterior. Ahí le metí una que otra canción, no me censuró YouTube. Ok, estuvo bien esa edición. Para mí estuvo bien, no sé para ustedes. Espero que les haya gustado. Como dije, los que lo vieron. Los que no, pues regresense a ver el video anterior. Se llama Efectos de Sonido. Grand Theft Auto 5, efectos de sonido. ¿Por qué? Porque es mi primera vez que le metí efectos de sonido. Cámara, pinche trago, te vas tomado. Sí. Ok, ahora vamos a esta misión. Es cuando Trevor se vuelve bien maldito loco, ¿no? O sea, yo sabía que Trevor estaba loco, pero o sea, antes de jugar Grand Theft Auto 5 me decía, no, es que Trevor está loco, ¿no? Sí, güey, no creo que esté tan loco. Y ya cuando vi, no, sí está loco. Ok, ya llegamos. ¿Qué tranza? Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her. Well, you know, as a matter of fact, I just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here. Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again. Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry, what was that? What? No, you don't mind? Oh, because you're a dead man? And the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy. Bullshit! Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Por eso me encanta el Gabor también. Ese güey se pone así como, sí, yo soy el rey, nadie me vence. Vamos por ellos. Sí, vamos por ellos. Písale. Cámara, saca la pistola. Dale. Es difícil manejar y disparar. No ve el puntito. Ahorita lo veo. Este ya sé cuál es. We scared him, didn't we? No es difícil. Bueno, ahorita lo atropello mejor. Exacto. Quita tu moto de mi camino. No podemos perder la camioneta, no la podemos perder. Exacto. Cambia de arma. Está bueno. Así es, mejor así. Vamos a poncharle una llanta. Aquí ya se la ponché. Ahí está. Sí. Dale la llanta. No manches, está difícil. No le puedo dar la llanta. Yo tengo una duda. O sea, si detienes la camioneta, a los que sepan del juego, si detienes, coméntenme, los que sepan del juego, coméntenme. Si le das a la camioneta y la detienes o la explotas, o sea, ¿ya no vas hasta allá o sigue la misión normal? Y tienes que ir hasta allá y continuar la historia. O se salta esa parte de la historia. No sé, eso no me ha pasado. Porque no he tenido tiempo de jugar bien esto. Entonces, díganme. Bueno, porque yo no soy muy de grasa. O sea, detengo la camioneta y luego ya no sigue la historia hasta donde es, o sigue la historia como es. Tengo que ir hasta allá para eliminar a todos. No sé bien eso. Ándale, sí, animal, sí. Vete y estréllate con todo lo que esté en tu camino. Yo entiendo cuando tuneas el coche, sí, así está chido, pero cuando no. O sea, aquí en el inicio está bueno. O sea, tienen dinero, pero no se compran otro auto mucho. Aquí, órale, va. Ya valió un chosto. Ya valió un chosto. Hola, buenos días. Oh, ¿viste? Fíjatela. ¿Viste? Checa, uno. Ahí está. Recarga. Escóndete atrás de este auto que no tiene cómo esconderse, pero... Ándale. ¡Pum! Primera jeta.
en toda su jeta. Así, sí, yo soy Trevor y soy un loco y me voy hacia lo loco. Así, exacto, sí. Así soy yo. Cállate. Oh, no manches, no, escóndete. No. Ahí, exacto. Trevor sabe. Mira, ¿qué es eso? Oh, es de medicina. Que esa no la conocía. Esto lo acabo de descubrir algo nuevo, chicos. Ándale. Toda su Exacto. Ok, creo que esta misión estoy pasando más rápido. Ándale, salgan, que me tienen miedo. ¿Me tienen miedo o qué? Cámara, güey. Sí. Hola, buenos días. Mucho gusto, yo soy Trevor. Hola, mucho gusto, yo soy Trevor. Más me voy a ir en esta moto. Sí. ¡Boom! Cámara, déjense venir. Tengo su moto, déjense venir. ¡Toma! ¡Oh, no mames! Ah, yo también salgo volando, qué mala onda. Ok, vamos a la herramienta. Sí, ¿qué diablos haces aún aquí? Te dije que fueras a buscar al fantasma de Michael de Santa. O Michael Townley. ¿Cuál es su verdadero nombre? Townley, ¿no? O Townley, algo así. Y ya cuando escapó le pusieron Michael de Santa. O sea, ya con otro nombre para que se... Sí. Sí. O sea, Michael Townley, Michael de Santa. Entonces, aquí este tipo ya vimos que Trevor está bien loco y que se quiere apoderar de la mercadotecnia en Los Santos, en el norte de Los Santos. Sí, o sea, esta parte es de Los Santos o no es de Los Santos. Ah, sí, el contacto chino. Aquí está. Pero así tipo... Ándale. Venga tú. Con sus 6 velocidades y defensas de platino, vidrios polarizados, todos le hacen los mandados a mi rayo rebelde. Ándale. ¿Qué? Pídeme perdón. Fuera del negocio. Lost. Ahí está. Nuestra Trevor Phillips. Ese está chido el nombre de Trevor Phillips. Pídeme perdón, güey. No me convenciste ni modo. Sí, yo también me siento mejor. Ándale, súbete o también te mato. Súbete. Ándale, exacto. Entonces, él es como el... ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama el que ayudó a Michael a hacer el asalto? El que planea todo el asalto. Bueno, ese. El que ayuda... Ese se parece a este. O sea, este es el que le ayuda a Trevor y el otro es el que le ayuda a Lester. Este es su Lester. Trevor. Pero pues está muy tonto porque después hace un asalto y no se dio cuenta de todo lo que podía hacer hasta que Lester llega y le dice: no, ¿qué hicieron? ¿Qué diablos hicieron? Michael Townley, ¿viste? Sí. Entonces su nombre original es Townley. Su apellido original es Townley. Y ya que lo pusieron ya cuando se escapó y se puso eso de Santa. Okay. No, güey, está muerto. Se supone que hicieron el asalto. Asaltaron un banco, vea, pero no me acuerdo que se hayan... Ah, sí, pues hicimos la misión. Pero no me acuerdo que se hayan llevado tanto dinero como el que tiene Trevor ahorita y el que tiene Franklin. O sea, juntándoles mucho dinero, pero no me acuerdo que se hayan llevado todo eso. O sea, Trevor se llevó su parte del dinero. ¿Por qué no se fue a vivir a Los Santos? Ahí hubiera estado chido. O sea, tiene dinero para comprar una casa en Los Santos. Pero no, tenía que venirse a vivir a un remolque. Que ya casi terminamos
esta misión. Anyway, it seems like a shame. ¿Aquí te vas a parar? Just as TP Industries is finding its feet. Get out of the car, Ron. Any time to think. Tengo que pensar, tengo que pensar. Run! Estoy pensando. Ah, mira, el refugio de Trevor. Trevor Phillips. Su cama de Trevor Phillips. Su ropero de Trevor Phillips. Yo creo que hay que hacerle hay que cortarle el cabello a Trevor. Pero eso será en el siguiente episodio. Ándale, güey. Orinando. Bueno, hasta amigos, qué vole. Bueno amigos, hasta aquí le vamos a dejar en este capítulo de Grand Theft Auto 5. Espero que se la hayan pasado bien con los efectos de sonido que le metí. Y compártalo, denle like, compártanlo, suscríbanse o comenten qué es lo que me hace falta o qué no me hace falta. A ver, vamos a terminar de escuchar esto y ya. Then make it quick. El tipo chino está en la ciudad. El señor Cheng, que le habla de contacto chino, ¿no? You said that on the phone? Tú te estás diciendo que te lo pases. What the fuck is wrong with you? Damn it, Ron! Now I'm gonna have to discipline you and you know how I feel about that. Ok, denle like, suscríbanse y hasta aquí el video. Nos vemos luego. Bye.